Horasmah dihita saluhukna amanginang nan yaholongan au pendita Herianto Pakpahan naing pasahaton berita nauli ima jamita pertangyangan epistel di minggu paupaton do Trinitatis. Ada orang susah tita tu berita nauli jumolo mahita martangiang. Hasini rohama dihamu doho dame siad debata amata doho sian Kristus Yesus tuhatai. Amin. Amanginang hita saluhukna nan yaholongan turbu jamita di partangyangatta di tikion imana tersurat di 2 Korin bidu walu ayat pitu sahat ro di ayat 5. 2 Korin walu ayat pitu sahat ro di ayat 5 hujahama tu tonga-tongata tapayuti hutma di bagasan rohata. Alai songon hasurungamuna dina saluhut di haporsiaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkaholongimuna dihami naing songonima hasurungamuna nang diulaon asini rohaon dada songon paksa hataki naing ujuk kudu tahe sitong ni holong ni rohamuna tumibagkon pagkaburjuhon niak kadongan ai diboto hamudo asni rohani tuhata Yesus Kristus nama mora hian gabe pogos alani hamu asa gabe mamora hamu hinorhon ni pogos nai odo turgas sianau napatu doi di hamu ai hamu jumolo hian sian nataoni upuka nang napatupahon nang na tumahi asa patulus hamuma nuaing nang napatupahon asa songon riko ni roha lau tumahi songonima napatupahon hobar tunadapot ai molo adong riko ni roha halasonotod do nadapot datung salpu sian nadapot ai dada naing haporsuhon dihamu hasonangan ia didongan naing masipadu sama nian anggo saunari ditomu-tomu nalobi nadihamuma nahurang dinasida asa ditomu-tomu nang nalubi nadinasida nahurang dihamu asa gabidos hobartu na tersurat si peop na gudang dang merlobi-lobi jala si peop na utik dang hurangan ido yang go sahatna adong hata upasa ni halak batak nama dok tepak nado tajomna rimnita hido gogona naing tapamana siak katai dihita saluhukna molo rat bersama patupahon sapikiran ido tajomna jala ido guguna ngulu sapakilalaan gotong royong naing taida siani masayulido hape ngulu na sapakilalaan ngulu na masyurupan ai dina masyurupan ido adong dabotita hagugoon adong dabotita nang akka na sapakilalaan mulu tapaturus do dina masa di halak Korin diajari si Paulus asa ulu nasida lau patupahon marasini roha tuhuria manang di akka na makirim di akka pangurupion marasini roha tuhuria na di Jerusalem jalan namangihu muse diajari si Paulus marperbue partodion
marperbui marhite naulu mangurupi manang berbagi. Jala itu muse di bagasa terpukon takasdo mangurupi nasida diaka nama kaperluhon ittat ni natolap sian las ni roha. Jala didok muse asarap sapikiran sapakilalaan dinamasa haporsuon di Huria Makedonia. Jala rikok muse halak Korin mangurupi akan abadia di Yerusalem. Amang inang adonggo totu hasurungan ni Huria Korin molo mamora penasida dia kasinadongan dia ke arta alai neng dohonon ni si Paulus unang nyakolat di si ikom mamora dodohot dia sini roha nang perbue ni aka partodion nadengan atau ngahado nanaing taputik siat turbu jami taon perjulo neng dia zare matuhitan wai mangulu mahita mangulahon ngulu parasini rohaon adong do dihita ganup hasurungan adong do dihita ganup hasurungan narumikot buah hita makamulati honi jala itu tutu ulina asa tarida perbui ningulu nama rasini roha ikon adong do nang kepedulian itu si payungok ni si Paulus diterpukon molo marhasurungan pe halak Korin di haringgason marhasurungan diaka sinadongan marhasurungan nang diaka perbinotowan didok si Paulus ikut donasi dapat tuduhon perbue ni natakas dibatur debata marhite Kristus holongna tu nan sida suku-sukun amang inang dia do gumudang dingoluton taulahon mangurupi do manang majalo pangurupio mangurupi manang majal pangurupion kita maju mengalusi rupa nih tentu neng dohonon na dumingganando mangalihon sian nama jalo alaidang nama dok akan nama jalo gabidang dengan alai dumingganan akan mainang kita jalu atau ngolosoni do HP dia mana bui tabahen di ngolu tahun perbui ni ngolu na marasi roha kalau tapa mana noai ngolu tahun naing mangulu na marasi roha adong dope tutu kepedulian adong dope kepedulian ni akan namora tuna pogus adong go kepedulian ni nagugu na sangap na marjabatan tu akan nagali manuaing diajari turpuko kita maka nguluhon buhado nguluta mamora hita diulaon asini roha mamora hita diulaon asini roha tabuk kamai sian keluarga ta manang siat dirita takas do halak nama rasini roha dengan gabi marfogo sih halak nama rasini roha dan gabi susah nguluni mulu tulus do ibana mulu dengan do diulau ai debatado nama ngajari hita di bagasan ngulu tahun ikut do adong nang ngulu na marasini roha alani tapi yuk mahatan itu hatta sama notok kita mangulahon ulahon para sini rohaon tabuk kami sian aka rumangi namet-met manang nabalega nabadua hona manginang hita saluhuna marsilehon-lehon mahita itap ni natolap sian ias ni rohata pemberian berdasarkan apa yang ada pada kita
Molo adong nuaing tanggung jawab di pasaha tuhata tu hita. Tapasaha ma taulahu ma tanggung jawabi di bagasan las ni roha. Molo tau rupi halak na asing, molo talehon pangurupion tu nagale, unang gabi bubani di hita. Ira nang dohonon. Jangan menjadi beban, tetapi biarlah dikerjakan dengan sukacita. Unang gabi ungut-ungut di hita. Takas do, marhiti turpu jami tahun mas sayuli menugihu kita. Jangan tunda untuk menolong orang lain jika kita bisa. Jangan tunda menolong orang lain. Jadi tapatu pama tanggung jawab ta tudongan na humaliyang ditongani huria masyarakat di lingkungan ni ulauta akamanginang takas do ikon adong rupa ni aksi sosial, aksi peduli, gotong royong. Jala contoh rupa ni di huria adong dongata na mangido bang rupion manang adong na kemalangan kebakaran bagas na buhadu tutu hitam bernida nama sana di dongani tadopud dirita buhado mulo masa tu hita dan dirupi hita. Alani mertua mahita naolo patupahon akan nadinggan pangurupiot to nagale pangurupion tunak kana makarikoton mertua mahita. Ay takas do ido nang nanidok ni turbu jami tahun marsileo lehon asa masih pado samanian adong keseimbangan. Artinya di si molo talehon pe pangurupion tu sasahalak manang tu manangi sebe naing maniojar ni las ni roha niojar ni nang roha mauliate na berpudi dihita saluhukna marhite turpu jami taon takasma diajari hita nuai ra masyuru pamahita. Tapi ring ma di ayat 15 ini khobar tunatar surat si peyup na gudang dang merlobi-lobi jala si peyup nautik dang hurangan. Jadi masih rupan gawe sudi teruli, masih rupan gawe sudi dapotan. Karena itu Tuhan mau ajarkan melalui khotbah ini, belajarlah untuk melihat kesulitan orang lain. Belajarlah melihat penderitaan orang lain. Ai manang bohape tapatudos tu dirita molo masa parokilon masa hamaolon masa nahacit rikot ikon tahirima adong nyan na peduli lain soni manang hita ikon adong kepedulian ta tuna asing dingulu tau mulu istilah najuk tapi dia manginang una kola memikiri diri sendiri lapatanna di si tang nama dok tak tapi kiri dirita alai molo mangulu hitarap dongata mangulu hitarap do halak na asing ikon peduli do hita bahwasanya mereka juga kita punya tanggung jawab memberikan satu hal yang berharga yang bisa menolong mereka ketika mereka mengalami kesulitan. Amanginang hita saluhukna atar mauldo mangatusi si songonon. Itu si pata torop jolma sailalap kurangan. Terus dan kayak berkecukupan. Hidup ini tidak pernah puas. Dakya rupani dihalason. Artinya udah cukup. Tidak pernah. Cukup dalam pengertian manusia itu selalu ingin lebih dan lebih. Ailai molate ma dihita naulo makalason na pinasahan ini bata. Alai boy sajo dongolo nisi na asing dang di ida na di ibanai ngamasay balga. Selalap hurangan. Dia ke pengurupi rupani naing masyurupan
mulubui akka nagabi mangrubi ma imanang tangyang ta jala sudido jolma punya ego amanginang sudido jolma senaing adong kebahagiaan di nguluna, bahagia di rumah tangga, bahagia di ulaun, bahagia di gerejo, di dia be. Lai taida ma tentu molo adong sukun isi mah hita naulu gabi fokus, isi mah hita naulu gabi lam susah kulaladang adong naulu mangalusi senaing guru paningulu ton sonang merlas ni roha pasti doi songojol maheda jadi dihuria pe dia ke ulau perupani aka nanidokna berbagi akana lubian manang dohon rupani aka na adong sinadonganna na mameok godang mameok balga dang merlobi-lobi jala na mameo potik dang hurang om manang las ni rohatta amanginang hita saluhna di tonga-tonga ni nguluton di keluarga ta nasa nabui tau rupi ma jala nasa nabui tapatupa ma asa dohot akan asing teruli mulai di pasu-pasu di bata nuaing nguluta di pasu-pasu nuaing ulota takasma talasum main tadok matu de bata nasiakodot Tuhan alani hulehon matong pasu-pasu nasiakko tudong aku na gali tudong aku na makarikoton jala itu tuh di huria terlalu mau contoh haga bebe tong mau sada persejarah di hita huria na balga mangrupi huria na mekmet ngamasai rupani masih diuli masongoni aka huria na balga nang aka kondisi ni parhepengonna diurupi na gale ngamasa nga adong rupanya son ale ati tung molotorok do rupani nahol mamikirhon huria na sadiri jam itu petonggo menogihoni asa nabu itu urupi nabu talehon tongma tapatupa ido nang persejarah na arga rak masih rupan si peop na gudang dang merlobi-lobi si peop nautik dang hurangan mertua mehita na marasini roha amin bertanya kita mau lihat Tuhan di hatam nau manwarahut Tuhami asa ngulu nami Tuhan ngulu na marasini roha perbisuhi kami mangulaon aka ulaon parasini rohaon di nguluon ajari kami Tuhan mangrupi dengan nami mangrupi humaliak kami masih rupa kami dia ka habersuhon masih rupa kami dia ka hagaleon ajari kami Tuhan asa akan nama meop gudang dang marlobi-lobi nama meop otik dang kurangan ikom masih padus do atong om manang las ni rohanami mulu sudi kami margugo mulu sudi kami dapotan ngulu-ngulu sudi kami dapotan las ni roha jala sudi kami bui mengadupi aka habersuhon itu Tuhan nang perhitian manang perbu ini na mangulu kami di bagasan para sini rohao makubasi mahami Tuhan namar keluarga namar huria para masyarakat di bagasan holong nasiakko marhiti Yesus Tuhan jalo tangyang nami amin.